Abahlali babongozwa ukuba baqaphele xa besebenzisa izixhobo zokufudumeza ukuze baphephe iziganeko zomlilo. Le ngcebiso ikhutshwe kuthathelwa ingqalelo ixesha lobusika kunye nomsingo obandayo othe wambu iphondo laseRhawutini nezinye iindawo zelizwe. Abeenkonzo zolawulo olungxamisekileyo eGoli bathi ziyaqhubeka iinzame zokwandisa ulwazi malunga nemililo yezakhiwo kwimimandla ngemimandla, begxininisa ukuba banqangile ukusabelana kweyiphi na imeko kaxakeka. Njengoba sele ubusika bufikile, uluntu lujongene neentsuku zengqele eqhaqhazelisa amazinyo, isebe leenkonzo ezingxamisekileyo kwisixeko saseGoli libongoza abahlali ingakumbi kwiindawo zogubityholo ukuba balumke xa bezama ukuzifudumeza, ukunciphisa iziganeko zokutsha neziphela zisuba imiphefumlo yabantu. Njengoba kubanda kanje sizathanda ucwayisa abantu abasebenzisa amahitha, imbawula nakho konke ukuthi sihlale siwarm, especially abantu abahlala kuma-informal settlement kodwa nalabo abahlala kuma-proper houses, ngoba in this past weekend siresponde eMapetla naseBramfisher la kushone abantu abayi-3. Kubo kulabantu eBramfisher abantwana abayi-2 abashone makuba nomlilo. Siyacela ningashiyi amahitha a-on niphume niye ngaphandle uzitshela ukuthi ngifuna ukubuya endlini kuwarm. Ningafaki imbawula endlini, smoke inhalation will kill you. And let's also ensure ukuthi mashiya abantwana endlini asibashiyi with heating devices. Ukuhlangabezana neli xesha lobusika ukuthintela iingozi ezingehla kukho amaphulo aqingqiweyo ukuxhobisa abahlali ngolwazi. We have community emergency response teams, which are the teams esiwatrainayo in areas. Last sithola ukuthi sinama ambassadors aziyo ukuthi in case of a fire what they need to do. We have seen in areas where a fire starts basebenzisa the bucket system. You find there's water in a bucket and they try to extinguish before we can arrive. But as well, into esincedayo ngalokho ukuthi we can see ukuthi the numbers have reduced, but winter has started and we are alerting people so that those numbers don't increase. Eli sebe lithi ngeli xesha lobusika lingxangile ukujongana neemeko ezingxamisekileyo. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka, eGoli.